Pala na so adong dope di ho inang parubahan, nga martukar dope anakmi. Lestagi dope lala ia na marjudi. Nga pe na adong inang saringan disia na halal dot na ias. Saat umur 40 taon i marlanjut, songon i ita inang, les-les soni dope parsumbayangmu. Sumbayang coto ayam. Sumbayang inang i ginjang dope sosakna ngon manuk na haleon. Tup tap boto inda pake tomat ninna songon dia pandoit ni daldal. Nda idok be ho inang te na mandapot husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik wa majadik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Amma ba'du. Rasa syukurta na sagodang-godangna marimasa-masa ma ita panjatkon ima tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, limpah rahmat do ridona di ari manyogot on ita dapot mangalanjutkon on ma parwaritanta. Songon i sholawat salam tu ruh ni jungjunganta dohot doa, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maradopkon kaum bapak, songon i kaum ibu, saudara dohot saudari, hadirin na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamangkal kaji wiridta golarna on ma di pangajianta Al-Amanatun Nazliyah ala Sahilatir Rahmah, na satiop ari Jumat, na disertai oleh pemirsa YouTube na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ita buat kajinta ngon puncak, on ma ngon susunan buku na palimana. Pala induk ni on, on ma na paopatna, nga pe artina tarbaen kita cogot on, ima kasimpulan na adong di Azkarun Nawawi. On khusus mengenai untuk tuntunan sumbayang te, tambahan ni amalanta, tambahan ni sibacaonta apabila ita maribadat, ya, mangecek dohot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ita buka halaman pertama, mukaddimah ni songon i nang hutulis. Saya menyimpulkan susunan singkat di catatan kecil ini tentang suruhan sunnah salat terbaik sesuai dengan pengamalan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya ada peningkatan amal dari dua sisi patokan ukuran tahapan iman manusia, yaitu satu, di umur 40 tahun. Jika tidak belum taubat dan kita mati, maka akan digolongkan dengan khotamus su atau dicap dengan kejahatan iman. On ma tujuan pertama inang, so isusun on marsangajo au golarna nangkin, so adong paningkatan ni sumbayangta, paningkatan ni ibadahta, harana Nabinta inang mangalen pesan di hita lewat hadis nia. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sumbayang ma hamu, songon dia ida hamu parsumbayangki. Anggo dohot mata inda unjung ita ida Nabinta inang. Tapi dohot nangkinan i pengembangan nangkinan i ilmu pengetahuan, sasuai inang na ijagit ni para sahabat-sahabat ngon Nabinta, torus diwarisi oleh ulama-ulama tabiin, ngon on ma inang nangkin sampe tu ita. Lewat khobar, lewat hadis, ya, lewat nangkinan i boto inang tele, pekerjaan, perbuatan, dohot, ya, ikrar ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harana hadis i inang ibuat sian tolu sisi. Pertama na margorar hadis ikrori. Dang aha di hadis Iqra di inang tele, segala sip ni nabinta, na iolohon ni nabinta ikarejohon sahabat, idokon ma on hadis iqrari atau hadis sukuti. Maua ning sahabat marcarito contohna tu nabinta, "Ya Rasulullah, si anu boto pala sumbayang ia anggo inda ibaca ia Qul a'udzu birabbil falaq, inda tenang ilala ia." Contohna, deges ma i ning nabinta, idok ma i hadis iqrari. Si anu, ya Rasulullah, zikir nia Qul huwallah sajo ma ia, i ma i ula-ula kiang adong na lain padede i. Insya Allah sandigan maninggal i bagasan na martauhid ma ia i, ning nabinta boto mandokon sahabat i. Idokon ma i hadis nai hadis iqrari atau hadis sukuti. Sip ni nabinta i inang ibaen manjadi contoh dot hadis tu ita. I ma sinaiasna Rasulullah i. Inda unjung nabinta nangkinan i nang goarna ona tele perbuatan dosa. Sip nia pe ietong hadis, na ias ma da nabinta i sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua margoar hadis qauli, perkataan na idok ning nabinta. Ning nabinta, idokon nabinta songon on, ning para sahabat, idokon ma i hadis qauli. Segala perkataan ni nabinta wajib ma i taturuti, tandona ita nangkin cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ita harus mengikuti sekalian perkataan dan perbuatan rasul-rasul na iutus ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na patoluna on ma na margoar hadis fi'li, hadis na ikarejohon ni nabinta. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning sahabat, nabinta boto sonsonon, sonsonon ia, nabinta nangkinan i adalah bermusyawarah, suka bermusyawarah, idokon ma i hadis perbuatan, maniru mancontoh perbuatan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi on ma dalan na ita mangutip i, ipalagut ulama, termasuk ma khususna ita palajari on ulamana na margoar Imam An-Nawawi, syekh besar ni Imamta Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Artina murid sisolkot, murid na dolok tu Imam Syafi'i, on ma salah satuna na margoar Imam Nawawi. Ikarang ia ma kitab nia na margoar Azkarun Nawawi, ngon on ma ita rujuk boto nangkinan inang te, ngon on ma nangkin ita buat, ita susun nangkin on ma catatan on. Tujuanku di pamuntenan pertama, harana dua tahap kita ipunten. Pertama di tahap saumur ni nabinta iangkat manjadi rasul. Sajia do umur ni nabinta inang iangkat manjadi rasul? 40 taon. Pala 40 taon da bo inang kalak i, ma isi ma sude tobang ni pamikiranna, acerdasan ni otakna, nga pe dong berer ni i marumur kalak i 40 taon. Dang, on ma nangkin di umur 40 on inang te, songon i marbaur nangkinan i dohot rasa tanggung jawab. Artina jiwa kepahlawanan nia, ketangguhan nia i mang tarsuan di umur ni alak i marumur 40 taon. Makana on ma so rata-rata pemimpin na godang di Indonesia on pe, termasuk gubernur, presiden, sude harus mencapai jolo umurna saumur ni nabinta inang 40 taon. Jadi ita pe ipunten do nang rupa. Pala na so dong dope di ho inang parubahan, nga martukar dope anakmi, les tagi dope ilala ia na marjudi, nga pe na dong inang saringan disi na halal dot na ias. Saat umur 40 taon i marlanjut, songon i ita inang, les-les songon i dope parsumbayangmu. Sumbayang coto ayam. Sumbayang inang i ginjang dope sosakna ngon manuk na haleon. Tup tap boto inda pake tomaknina, songon dia pandoit ni daldal. Nda idok be ho inang te na mandapot husnul khotimah. Ijia do ho kena, tu dia do ho maluana? Su'ul khotimah. Kehe ma alak nai madabu darjat nia tu icap dohot kejahatan iman. Ande na ro ajal mangalap ia inang, Ialap pe inang Tuan Syekh pandokna, tabe di tuah ni ulama-ulamanta, inda manangkup na iajaran i, inda ra mangiut mangucapkon la ilaha illallah. Harana inda dong nangkin batang, inda dong nangkin topotan ni kaimanan on bo inang. Te, tauhid i inda ra manyambung, harana na kosong do kolbi nia, inda tarisi dohot zikrullah. On alhamdulillah te le, ya, mailatih ko marzikir. Mulai ma adong na hotom sada-sada, cogot aduan manyusul ma i. On ma harapan topotan ni tahlil i, topotan ni iman i laho manghombuskon napas terakhir sangandigan inang. Ya, anggo dung adong kian da bo inang bahan i, saro-saro itana. Sonjia me si anu na pasikolaon i Purba. Kalas 7 ma marlobe suada na marsaro pontong ke marbal. Adong da bo sandigan topotan inang. Pala giot tuba tia i tobang nia mang adong lokotan. Ima da na iisi kian. Iisi ia 7 taon itempa. Muat, na so muat, na pasti adong don tinggal inang. Te, adong don nangkinan iboto goarna, tarsaring nangkin di ate-ate ni daganak i tarsimpan. Jadi on ma harapan na manjadi topotan i. Jadi ita pe so adong topotanna sandingan, aha na ipasomal ning nabinta na mangolu on, laho mate pe inang i do ro boto. Pala ipasomal ko nangkin martahlil, martahlil ma ho laho maninggal. Lumpuh kalak nai, suturuk ngana torang akal nia inang. Na so sadar do, telenmu sobah tu tangan nai mardalan sendiri. Aso detak jantung ni manusia adalah selalu mangucapkon kalimatul ulya, Allah, Allah, Allah. On ma nangkin na itapanaiti, on ma na ipatuba-tubai, sahinggo mencernaon kolbin salim. Dapot ma hasilna ate-ate na ias sejahtera, dao sian panyakit kemusyrikan. Dao ma ia inang i sian kemunafikan. On ma da inang te tujuanku, so maningkat pangamalanmu, ulang soni sajo parsumbayangta mardarajat do, harana nangkin idok nabinta, itiru nia sonjia parsumbayang nia i. Tahap kedua, dang? Di tahap yang kedua, di umur 63 tahun. Jika juga belum taubat, akan digolongkanlah ia dengan manusia mal'un atau manusia laknat, yakni mati jahat, ya, atau pembawa laknat. Na'udzubillah min zalik. Adong mon rata-rata ison ning rohangku boto te le 30% atau lewat dope, madung lewat sian umur ni nabinta inang 63 taon. Pala juo le so adong dope parubahan, ma sampe baya usia nia saumur ni nabinta maninggalkon dunia on. O ma da inang sioban laknat i, sapetona ho ma na mangoban balai. Na sabistek me nga adong be jo ate-ate, berarti nga adong be jo inang parasaan. Harana jaman 63 taon maunduk kalak nai mangingot mate do ma. Ipalidang pe jongjong inda ra be inang te. Harana dia madung nangkinan i wajib tunduk ulu nia sahadat na adong iboi nia i menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyatana mangalo arus dope o, i mantong so ro irorap, berer dan sebagaina. Padahal, ya, idokkon nabinta boto inang te, partunda muyu ma sada situnda-tunda kiamat on, i boru ni Tuhan mangida umuna tobang-tobang on. Maua ning nabinta inang, laula syuyukh was-sibyan laghuriqal alam. Sura magari, inda arani ibo ni roha ni Tuhan mangida umu tobang-tobang on na lanjut usia on. Mapatutna ma inang iompongkon dunia on, ihancurkon langitan, iompaskon inang bumi on tu lautan, baen jahat-jahat ni manusia i. Te mangkuling da bo inang ate-atemu, tarmasuk ma na lapan kalak nangkinan i, na disantuni ni kesranta, bupatinta, molo ho mandoa anggo songon i te. Harana man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Alak na so malo martarimo kasih antara sesama manusia, ia tongon na so malo marsyukur tu adopan ni Tuhan. Lewat usulku, lewat nangkin pandangan, termasuk dope ita inang na ipaenjeng di antara ustad-ustad na adong di Mandailing Natal. Te, make ita ziarah. Pinomat be 15 kalak nai bayana so adong be harapan ke ziarah. Mabiar au parjolo inang au nyung ko mandai epeng ni pamarenta on. Le silen do ba jalai, anggo epeng nda bisa boto ning kalai, anggo na bentuk nangkinan i, on bantuan do golarna. Rencana na baru-baru nai silua ala karupuk bolak buse manon baya ia wa inang i, di mangulak-ulak i ning rohangku boto. Bo martukar rupa inang manyogot on, tele, ya, tu abit sumbayang do ma, taroban ko boto inang maribadat. Jop do rohamu inang? Adong do dapot ko i pangajian na lain ning rohamu na sonon? Ho do mangalen te, on inda pangajianta mangalen dio inang. Lewat pemerintah boto inang te. Subhanallah, na so dapotan sobar. Aturanna pala ra iba sobar ikhlas, ummanis dei na parpudi te, pado-pado na parjolo. Te na so sakan do na parjolo on te, saranan, on sajo ma. Apalagi na so dohot inang da na tanggung be te giot buncut megot mantak bage mangaji. Tokin nai boto mate manyosal ia inang bolnang sajo mata i, ma ia ustad i ning ia marmara di boto te. Alani paralo guru niba na karuan de inang i, de baen de boto ia te. Baen mancit ni na so dapotan jo baya. Ya, sosakna na marangin i. Pala nga di kipas anginan do mau jolo sapoken. Ha? Nda ra sobar deba te, goarna pe maraya iba marumak tu guru niba. Sobar ma iba i sanga songon dia dokonayan iba. Jolo do tu umak niba. Kan songon i de te le. Ya, ulang iba kaboratan, aso si anu kuliah nia. Te marotak danak i. Ya, adong otakna nga ipasikolahi nai nanga iba ya inang. O, siangkaan nai umpamana nga adong otakna. Ya, ioban pe nangkin marsiajar ipakuliah, na pabisa-bisa epeng de boa ua de i. Tongkin panggilan te, tongkin ro surat panggilan. Ma margolang ia, ma margonjong datu ia. Ha? Songon si Pausi nami nan di ganda, na jau be, abis ma ibaen danak on ning rohangku boto inang. Anggo nia bayagot polisi ma dangan-dangan nia ginjang godang lampas memang te. Tentong bayana iba me sude goarna opat anggi niba inang hubalohon i. Nda lalu au be dabi na menek naon ma soni ningku inang mandokon si Butet i te. Ya, on ma soni pasikola, on ma baya na masuk yatim botul ia goarna ningku boto inang nan digan. Jadi tarsoni ma i perbandingan sifat na mandapot kasih sayang i, na mandapot nangkinan i goarna inang te le da, ya, pertama, kedua dan sebagainya, si samping nangkin katontuan na ro sian Tuhan, ijagit ma. On deba nang ro do ia parjolo les giot naik muse pe tensi nia. Ma parjolo maleke dot ibu aha te le, Le Eli, istri ni bupati. Kan les na i do video ni. Baen nangon muslimat do tong ko goarna jilbab na boasa ala ni. Les na i do video ni, les na i do nangkin tusukon i, alai do na marjanji i. Dot buse angon i, dot buse angon on, dapotan abit buse dope gari giot nia. Ah, nda tong lalu bebe. Salagi au nga adong jau boto inang na giot gaor mau te. On dope so adong ning rohangku nangkin boi solukon na sanga sadia inang. Paitiut komu inang, anak niba dua obanon, nga na abis iba nanga baen i goarna te le. Nga adong inang, nga maumpat maua iba. Manganta na sarupo do na ke, ima ida urap na itungkus do. Te, pala na mambaen gumatal na ipangan mi, au pe dot mau gumatal ibaen da boto. Nda usus kemeja nami. Soni ma ia inang i te, soni pe manombo nga marnida ho te. Nga da, nga ipaksa ho marsadoka inang te. Ha? Ida ho do ho do mangarasoina. Anggo sugari nangkinan i te le, adong di hak ni guru nangkin mamaksa ho dalam sada saat atau sada sisi. Te inda dong di hita na songon i, Tuhan ma soni mangalen gajina. Dang? Perbandinganna, anggo tahlil na bojagiton mu goarna inang te inda na sumbarangan ilmu ni i be. Te, ya, perbandingan, baen na tusi do kajina goarna da. Te nga mau ilen ko pe 2000 sipau. Nga udokon-dokon te, ilen ko pe 5000 sipau inang te. Sapeto da nangkin na paias janjian hubungan me. Adong buse pe na malancar tu manggadis buse ma guru i sada buku ning baba nia buse dope. Na ponting ma da inang i te, ya. Sada buku, sada karotes ma ia nia, masya Allah. Pala na so ikhlas ko balanjo sadia do ilen jo. Ra do ho ilen balanjo 3 bulan. Te marjanji ho, hadiahi sajo Fatihah. Ra do ho. Es na urang-kurangan sajo deba boto te le manusia on. Ama na otik na mansukurkon nikmat. Ya, nda tola songon i inang te, songon dia do, harus kita nangkin ra berkorban, so dapot rahmat kita goarna inang te. Harana na mangalean rasoki Tuhan do i, ipaksa pe ho, anggo na so borkat jawa do gunana inang i, tusi do i bakena. Ti anggo ro Tuhan nangkin mangalehen, subhanallah, da, pasti adong sajo dalanna ilen Allah Ta'ala. Songon dia ma mona mambalik tapak tangan, nga adong janggalna di Tuhan inang mambobongi rahmat i di hita. Jadi on ma so idokon, harani omu ma tobang-tobang on boboto inang, so itunda kiamat on. Nga mangkuling ko da bo te ibaca Tuhan ate-atemu sigat Allah Ta'ala. Tuhan, botul do baya nang lanjut usiangku, nang tobang baya umurku. Te na so targargari au dope dosa-dosangku na marjumpa luti. Na so tarkojar au dope katinggalan ni ibadatki. Tahlilku pe na so hotom au dope. Tahlil kul huwallah dope, hotom solawatna dope. Ulang be dosa na bahat i na so taruraki au. Talobatku na maribadahon na so sadia dope. Toapku na mangkojar ridomon na so taretong dope. Tunda ma nanga kiamatmi. Painte sataon dua taon nai jolo ya Allah. Targargari au jolo dosangki. So baru ya Allah, sanga songon dia giotmu manyorah mau tu ho. Ningan ate-atemi da bo inang. On ma da na ibaca ni Tuhan i. I ma so sampe idokon Tuhan di hadis kudusi. Ya, bope hadis na doif inang te, tai nyatana nangkin mangalehen pangajaran di hita ma ning Tuhan. Ya ibadi, ale hambongku, qad kabura sinnuka, nang tobang do da umurmu le. Mandokon ko ma da 63 tu ginjang on. Wa raqqa jilduka, digi ma tando na kerit, aha mo kulitmu madung markerut. Itarik songon on na onok mamulak so ra datar dung ipalua. Wa daqqa azmuka, gogomu nga da dong be. Nandigan taroban ko harambir, pitu boto ijingjingkon ko do ia rondukmi. Ijujung dope soban, itompi dope daganak. Sannari sada harambir pe mosa-osa baya mangobanna. Wa hana qudumuka ilayya, nga na onok-onok be da be hambongku. Tongkin nai na ro mo ho tu au ning Tuhan. Na giot mulak mo ho. Fastahyi minni, jamaila ma ho baya sotik mangida au ning Tuhan. Fa ana astahyi min syaibatik, au boto maila do au mangida ho baen tobangmu. Pala songon ko on ma tobangna, an u'azzibuka finnar. Pala dot dope on i sarat-sarati itutung i narakoan ning Tuhan boto inang. Pala model ko on ma baya na mancit pati nang i sarat-sarat i padang mahsyar. Oi, na mancit ma i Tuhanku, nimu maila nia Tuhan manyarat ko. Ti anggo na marumur 40 taon ia gogoanna, nga maila Tuhan inang te, iompongkon dope inang boban na borat tu ulu nia, harana hingga sia mamimpin kalak te nga unjung denggan kapamimpinan na ibaen nia i. Itimpohon dope dot gunung, dohot boban na sangat borat, nga iboruan ni Tuhan. Te pala songon ko on mantong baya inang. Nangkon pe markoum kita, te mandorik-dorik ko i bagas pardaganganmi inang dua kali tolu aso, inda ida ho ro porkis ma kabur pandanganmu, indaanmu inda ioban anakmu boto, na mancit ma on ningimu ise pe alakna ning roangku inang. Panjahat sekalipun inang, mambege anggukmi pala songon ko i tobangna, na iaru-aru nia i pe rade mangutaon i mangalean na jio. On ma da nidokon ni Tuhan i inang. Ulang be sugari inang marsio-sio be inang di usia tobangmon te le. Botul-botul nangkinan ipatingkat ma inang pangamalan, ipadolok ma tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So maua ita nangkin mardarajat, sonang na mulak i. Ha? Mairasoi ho na markubang i urindik tano do mo idokon kalak, ben si na unjung ko ias. Inda unjung ko ias, totop markapur tanganmu na manjama tano inang. Manyogot dope make, anggo inda golap inda mulak ngon sabaan. Te, ulang gade sodon kita i akhirat be inang. Angkon na dot do ho sonang sandigan i akhirat boto inang. Angkon na dot do ho sonang, ulang pe ita inang nangkin malarat. Na so adong do unjung itengget ko be motor pribadi, um markareta angin marbonceng ba inda unjung taroban uda i hosi na payahna inang. Ulang be ho laho pat sandigan di padang mahsyar. Angkon dot do ita inang manamba, mandapot te kendaraan i. Inda adong kurban na ikhlas pribadi, on ma sandigan bagas taon, bagas pangajian on manjadi kapalta ma inang on. Bahkan hadir ko, ise na tibu-tibu ro iasese ma ia sandingan. Na tagi dai pala iasese i jolo inang te, ya, saluas mamandang boto inang manatap tu padang mahsyar, tu narako do topi susarugoan boto. Ya, te ulang tarpantang, ise di na tarpantang i, ma iasese ia tibu-tibu ro, des, na modom sajo karejo ni asal mangaji. Marsitundu. Maua dope mambadai alak. Ya, ulang ko mambadai inang te. Maua dope mangincai alak. Ulang partatai pala dong ida na tarporan. Inang, nida baya si bo be na ijait tangan do ida baya talukung nian rok naon ngon toru. Ulang ni musib ko. Ya, ima pohomkonon i inang te. Sebetulna iba nangkin inang margoran nangkinan i na ipatobang goranna na mandapot rahmat. Aha dope, ulang ko manangko solop. Ulang ko manangko solop inang. Ulang ko marpili na baru laho mulak te. Da, i sude pantangna me mambaen janggal me inang sangandigan. Ulang garibe, ias-ias do ngon bagasan inang. Da, ulang jo be na so hopuna te. Adong na tinggal kanca-kancana bo. Ya, ise di luai na samotor dot kami. Ganan ninda nia Tupperware de bo te. Na ro dipangido jinang bo. Diboto ia lupa, da. Biar manggom na i nian tapak-tapak te. Biar kuda anting-antingmu dohot lupa inang te. Ya, dohot gelang tangan. Ya, jadi ulang sugari nangkinan i, itaon nangkin inang margorar be, manusia na malarat sandigan di akhirat. On ma so isusun inang kitab on, on ma so isusun inang buku catatan kecil on nangkin tujuanku, so dapotan kita nangkinan i inang da, rahmat sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pertama on ma apilonmu i toruan. Doa setelah istinja. Dung salose ho maristinja, kodo hajat inang na giot manjawet do ma. Lalu ho tu toru on ma doamu inang. Te. Aha ma, idok Nabinta, اللهم طهر قلبي من النفاق وحصن فرجي من الفواحش. Ya Allah, paias ma ate-atengkon sian kemunafikan. Puliaro, jago kemaluankon sian segala kotoran. Mabege i, hakikat na maristinja i ntong te na paiaskon me. Na pertama on ma ita pangido inang ulang ias ngon nojis sajo. اللهم طهر قلبي من النفاق. Paias ma Tuhan akalkon, ate-atengkon sian kemunafikan i, sian na marpura-pura i. Pura-pura ra sumbayang, ternyatana mambangkang do ate-ate nia. Pura-pura ra maribadat, ternyatana na mangalo arus sajo do ngon bagasan. Ima da na idokon kemunafikan i. Tangkas idokon Nabinta ise ma alakna na munafik, pertama, إذا حدث كذب, pala mangkuling ia mangecek tong na margabus sajo. Munafik. Margabus sajo karejo nia te. Sajia do nangkin umak butet parpoken i, alah na urang dama, na marutang dama uboto, ningia mandokon bayo i. Te, padahal na manyimpan do ia lobi sotik nai, on ma da, margabus. Ya, aso urang parpoken i bogodang-godang na tabusan argana nia. Te tong na ke nia mangan mi tolu tapak tu samping, uangku i sude ningia, te. Urang mantong baya inang i te. Margabus nda tola, harus jujur dalam kehidupan. Ngon dia dia umak i, ke nangkin mararut nia, ben mabiar anak nia iarut. Ampe na ke dia mangan pocal boto inang, te habis ia tolu tapak. Margabus, nda tola. Da? Melen ko mangkin ampolopmu jalang-jalangmu na tu rajaon. Madung nia te nga na ke masuk bagas. Mulak kalak manungkus indan ia pe do te mangoban indan. Na kotor ma karejomu inang, nga na baso do tampuna horja i. Indan nai do ni absenmu te. Adong-adong sajo do dau inang manusia on deba. Munafik pargabus, ulang parsipat i. Te, au na boratan dompak parmaen kun lima i si ningia, te na sada nai do ma dot ia sabagas. Ya, soni ma bungkus isia, medet ma marunduk ni ai boto, mambinjungi do ma susui nai sinapirna pangonjatmu te. Nda bana inang, margabus munafik. Maralu-alus ma i dot sumbayangta i bo. Yang kedua, aha tando na munafik ning Nabinta, wa idza tumina khana, pala ilen isia kepercayaan, markhianat ma ia i. Paudon parkanggian STM, on do i parmausia ben panen jegang nia marjagal ma i alaman i. Munafik ma na gorar ni i. Mangalami ia martanak ia, totop do ibaen ia wali parkanggian i, boto i parmausia, pala matombuk maburuk antong ning ia ngangkan ra ia manggontina, munafik. Nda tole inang parsipat na songon i. Degenan diba mangalehen pado-pado, na paoto-otohon te. Ndang, harana i nangkin sipat ni alak na munafik inang. Jujur iba dalam segala hal. Adong inang jo nangkinan i kepercayaan ilehen masyarakat. Contohna ro BLT i, ho tukang bagina, deges bagi, ulang ko margabus. Pala terus terang ko, antong mangaja loja pe paulu baya, ya, mangabsen-absen ko mancatat ko pataruna, ipotong do ba ongkosna 5.000 be, nga adong masalah inang te. Jujur iba idokon, ulang iba nangkinan i golarna, ya, paoto-otohon, harana na mancitan alak na i paoto-oto. Ima songon na goya karuan ni Tuhan, idokon manusia nai manjadi halak na munafik. Hati-hati. Na patoluna, wa idza wa'ada akhlafa. Apabila ia marjanji, ama na ringgas marjanji te selalu mengingkari. Na sonjung do na tepat janji nia. Na ipasan mandokon olo, ancogot, aduan, munafik. Anggo les na sogot ke do tu horja, inang ro taon ni alak, ulang dokon insya Allah. Na itukangimu do insya Allah i berarti, harana na idokonmi boto sada janji do i dot Tuhan. Pala ikehendaki Allah ancogot ro do au ningimu. Ngana dong boto na manjanggali dio. Ngana dong nangkinan inang na manjadi halangan golarna dio. Ho do mangatur iba bo nga ikehendaki Tuhan nimu iroa-roa ho. Inda got ke on ning roamu tola me. Nda tola bai, na munafik do golar ni margabus. Pala na malosok ko got ke, lalu ma dai, matolap ma dai ontang-ontang muyu i. Nimu salose. Nda mamua benangkon ko ke be. O dilehen ko antong harapan insya Allah nimu ma isi bayar roa nia te. Nyatana inda ke be inda tola boto inang. Kecuali na adong halanganna botul, i do guna ni insya Allah i. Pala nyato adong halanganna, baru ma inda ona dosa iba be. Inda idokon iba pe nangkin, pengingkar janji. On ma tando ni munafik i. Te tamba Imam Nawawi sada nai ma ua ning ia. Tando ni na paopatna ning Imam Nawawi, wa in soma wa solla wa za'ama annaha muslim. Pala ra ia ning roa nia na sumbayang i, ra ia na puaso i, ra ia na marzakat i, na Islaman melala ia, munafik dope golar ni i. Inda i puaso sajo nang Islam i, inda i zakat sajo Islam i, idia do nangkin Islam i, udkhulu fis silmi kaffah. Masuk ma ita tu ajaran Islam i secara menyeluruh. Marjiren ko marjiren na Islam, marsiargaan. Marsaba o marsaba na Islam. Ulang koring sajo aek ni alak tu ona tama. Inda Islam iba golar ni i. Te, silakan markoum-markoum na Islam. Ulang antong ale manjagit sajo ho, manyise na ilehen ni alai me na malo ho, mambalos nang unjung ko ra. Ben ho morana ning roamu inda nang unjung ko manyilua i be. Ibalos do i ma tagina na markoum i, ulang nangkin manjagit sajo iba. On ma da, te na bolakan do nanga tugas ni Islam i. Angkon na salamat do iba sude, fi kulli hal wa ala kulli hal. Dalam segala macam keadaan, angkon selamat. Ke iba rap marmotor inang, ulang iba sajo iongkosi alak, iba pe datdat mangongkosi do iba. Te, ke ita ancogot on inang sanga tu dia inang golarna, adong inang parsiraduan, marbagi do ita. Malo ita mangalen nangkin di koumta inang dongan, so ulang igolarkon kita ancogot on inang te, na so salamat pargaulan i, ia ma inda salamatna, manimbulkon fitnah, deba manimbulkon parbadaan. Jadi ita pe bulan na ro pade ma ita baen golarna te parsatuanta, da? Ra do ho marimpak 10.000 sabulan? Sabulan do te. Pala adong na urakan, olat ni dua sabagas icatat. Pala nga adong be suamimu, sada o do ma, sanga tu ise mu ibaen. Pala namborumu ibagas i sadalak, namboru. Pala aturan anakmu umpamana, anakmu. Ho do ma pangabisan paduana. Kan dua mengkin na tola. Isantunan ma ia 500.000. Jat satonga juta dabo lopes me kopenmu te. Lopes me nangkinan iboto inang papanmu. Te 10.000 nangkin sabulan itabaen kartuna songon na mar-SPP. Ra do ho? Mudah-mudahan ulang adong jolo na mate-mate te. Bahat kasta itapokatkon muse sanga tu dia itabaen. Hut ke ita sanga siarah do, atau mangankon do, mamanggang do ita ison. Pokatna sanga sudia sandigan na momo sajo me te. Pala ngonu taluar ia golarna nangkin, tontu angkon na adong ma amir o beberapa halak contohna, margonti-gonti sandigan. Pala pitu halak sarombongan do tau mangaligina, laho mangoban santunan i, sakali ongkos itanggung ngon parsatuanta i epengna. Satonga ongkos sakali ke laho mulak, ia ma mambayarna. Au jolo dot, pala ning na tola sanga ise sajo pe te. Cogot on, ibuat ma epengmu parjolo, waktu mangaji, ita kaluarkon ngon bendahara, ongkos na kaluar i nangkin sakali jalan pade me. Aduh be. Ya, bahat do parsatuanta, pala imompa ngon pangajianta, 150.000. Te, pala dua noli inda mambayar ia, icatat ma mulai naron, inda ro ia mangaji dua noli, mantak ma ia berarti ngon STM na inan. Jadi bahat, dot ko ngon longan te, ro muse dua sak danon umpamana. Deges, inda masalah. Degenan do na bahat dongan niba te ketimbang na otik. Dot muse asin-asin i Banjarmasin i contohna te. Arambir ma ia dot soban ma nia, boi ma, ngana mardomu juo me naron sudena i. Ngon kita kopenna te, ya, dohot nangkinan insya Allah papanna tuk me 500. Nda maroban utang be anak mi jo taru na so adong pe epeng dan cogot on ina. Harana pasti ro ma usapai ma anak mi te sanga keluarga mi. On da got aburkonon, on da got jumakmu don, pala ho ma na mulak i. Ya, baen pambayar ni kopen nia pala na iutang dope, ningingku mincogot aduan on te. Insya Allah sehat-sehat panjang umur. Pala adong do kopen parsatuanmu i, boi ma padiah puasomu nang dope. Dapot me dua sak danon 100 nai do ma, inda be na acak-acak be padiahmu te. Nga taraso 10.000 inang na giot jita do golarna te. Pala isi mangambat nda silap au sarupo jo ingot 10.000. Te alai santunanna na ibaen i sadun pangajianta i, 200 limpul ma au ingot ijalangkon te, on itabaen 500.000. Cogot on te bahat me dalanna, pokokna rau mu iatur, soho ibonceng ya. Pala dongan cogot on golarna te de. Na giot pardongan kita itabaen sarat-saratna lesna, ialakkon ma ho golarna i. Ima ia paias ate-atemu te, ulang ko salah sangka ya, ulang dot-dotan iba manjadi setan. Au do tong na marepeng mancitulu iba inda nga na karu de. Lala na godang ma bas ni guru on piga noli ningimu jadi bution ningimu. Nda bebe, cogot on adong muse kapalku rangku mati ompot ma ho biarku ate. Apalagi ma tu alak, tu gurumu pe cimburu mate ma ita inang i te. Adong do soni, nda malo laho alak nai be, na mandokon nai te. Mamosa-osa payah ia. Jadi on ma nda sadar kadangkala manusia i, gusar de Tuhan dabo, goyak de roha ni Tuhan, nga idoahkon guru niba i. Te ma i janjion Nabinta, alak nanggap remeh tu guruna, ilen balana tolu mocom. Mago ilmu nia i, nda dapot ia borkat nai. Ya, ada pe ipasompit rasoki nia, gaor ko sidungna te, na so idok kalak pe orja jo goyak rohamu, mamate mantong ompungku nimu te, ipaotik rasokimu. Nda laku jagalmu, olo tarus adong me na kasian jau nia buse, gaor sian nda tola inang i te. Ima dalan nai me sude, na mancitna on ma na patoluna, wa mata bi ghairil iman. Mate ni alak na durhako tu guru, ietong inang mate na so mariman. Jadi ita na porlu nai ma nangkin inang te, ya, insya Allah Ta'ala, so dapot rahmat. Makana on ma sipangido, so na dok na lewat do, mambaen kalak i so tobang akal nai, sagaju inda tarpabaen-baen dabo. Jahati, bakoi, sipati les adong di ita. Angke muloi ngon inanta Hawa, bakona na mangalanggar te, na ia buang ngon sarugo tu dunia. Soni ma ita marbako-bako, aha margamu adong mi bakona. Nasution nda ra talu les na giot mamimpin sajo. Hasibuan, aha ma na gutgut sude salana te. Lubis na tanggung beteng na boto inang te le, ya. Te pala ro lomok nai nda na tanggung muse. Ibako me sude tabiat. Batubara, lain na mambekbeki sajo karejona te. Adong de sude, Tai nangkin tarpalidang do on sude, tarapus do nangkin bako on dohot dia, doa. On ma tarmasuk doanta. Ulang ko lupa abis ko do hajat. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. O Tuhan, ulang iasna sajo baya ngon istinja ngon najis, dot do baya ias ate-atengkon sian kemunafikan i. Lobi-lobi on ma na paduana. Wa hassin farji minal fawahis. O Tuhan, puliaro kemaluankon, parajkon sian segala kotoran. Nga na deges do doa on inang. So ulang segot marbagas sajo karejomu, on ma doana inang. So ulang manggoma utu sajo tiop borngin inang. Asal potang bo jabak-jabak ira mak lampir adop ginjang. Tu jia do ma au liau ke mangalumpat, adong dope le na giot jiaon. Ia boto inang. Wa mui be. Lagi songon on inang te, au nandigan baya lapang inanta. Mak, cubo ko marbagas ningku de boto. Dung maninggal ayah niba te. Maila dau ami poso-poso dongan marbagas buse mo ho, ke mo marlepen-lepen da jau dongani. Cubo marbagas ningku mandokon uma. Te lapang iba sian kubur. Artina dia de, pen payah, na susah na kadangkala inang nangkin, na manjago nangkin on ma harkat dot martabat malu gorarna. Jadi harani on inang, tapangido tu Tuhan te. So terpelihara ulang ko dot inang mayuk nangkin i gelombang jaman on. So manjadi ta nangkinan inang halak na mandapot pemeliharaan, baik nangkin zohir pun batin, on ma doata nangkan panjatkononta tu adopan ni Tuhan. Pala lupa ua abis na istinja i nda ma ua ibaen ko pe doa ni wudu i pade. Lupa juo abis sumbayang pe tola. Dang, doahkon ma inang on te. Hadiah na godang mon, ilen Imam Nawawi kita, isusun ia ituliskon ia, so jadi te inang manjadi manusia na bersih. On ma kajinta jolo, mari ta mandoa, semoga Tuhan malen hidayah dot taufikna. Na so adong bukuna, ipangido te, da, so rap adong nangkin i keluarganta. Al-Fatihah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل يا الله مما عملناه من تهليلنا وأذكارنا وتعليمنا بتعليم العلم الشريف، هدية بالغة نازلة واصلة إلى روح نبينا محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين، ولسادات الأنبياء والمحققين، وإلى العلماء العاملين والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ثم إلى أرواح والدينا ولأجدادنا ولجداتنا ولأقربائنا ولجماعاتنا، ثم خصوصا يا الله إلى نفسنا كلنا من أهل هذا الجماعة. اللهم أخلصنا من النفاق وحصن فرجنا يا الله من الفواحش يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهلنا صراطك صراطا مستقيما. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بفضلك وبجودك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا الله يا محمد، يا أبو بكر الصديق، يا عمر، عثمان وعلي، يا فاطمة بنت رسول، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.